Samelangso inghan aphule Sarthe Tokbi Arong amekar John Tokbi keso kechelang aphan kerap kecho hangpon. Lakha kriple korkanthi MSC constituency arlo Samelangso inghan aphule Sarthe Tokbi Arong amekar John Tokbi aphu halong amek keso kechelong lokpen ajok chipa mepon thek thedetlo kedam tang ningkan kep aprang penlo bangso keso halaso ahut pen chelang bom ta memedet si preni phai kretrok arni ajo kesang apor ahut men aphu amek along pen avi kibu ahir ingtang rak pen ajok John Tokbi adim along pen thorun edet si puthot arni tong sekot pen diphu medical college and hospital along an ponlo lapen ni thom ni plibak dolo DMCH chalong keso chelang pon bomlo bonta ke medet ji aphan angthek avidet si puthot GMCH chalong operation ji aphan chepon det si me pupen ahema sor lapen adon arapatum mang huprong do pusi nang chethandun lapen non ama GMCA chalong kache ponje aphan ari deng tangka avipin ajok kesowek John Tokbi aphan pachechak aret chotlu pusi nang pachini dun lapen kesowek John Tokbi asomar bang trok sido bonta asopin so inota avi lapen kedam tang ahut bangso akisu chepa medet ji aphan keso kechelang ahut si do an ahemalong chopang reng bi phak chilong chainong chejor etlo lapen longle phelang an sitami chepandoi etlo nona bangke thangnat asonta avilu pusi ahematum pen lapen asomar atomben kisung thektiklo John Tokbi keso kechelang aphan Karbi Anglong Autonomous Council along team Karbi Anglong ke thekiding atumhan lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MSC Raju Tiso aphan labangso achatai pensi chuning ripon non eboy akiso along tangka maha pen chenglong bidi sore nang pidun vek thalapen labangso akisung along nang pajok don vek popusi ning chethepon lo lapen Karbi Anglong arat aher jume kelong je aphan keso de John Tokbi aphan ahem tun isiatum chuning ripon lapen ning ke mepen kerap dunji aphan an sitame asupi jasmi Tokbi pi a phone number 7637835001 along humri ignon lapen account holder name Jasmi Tokbi pi account number 3749333164 IFSC CBIN 0283231 bank name Central Bank of India Samelangso pen longba morning ti Karbi Anglong news Saraju tu so phanta nangli phanchu ningri lo labangso kiso pen kisung pen itum ke jog dia phan nirabdun bek tha pusini tum ni chu ningri lo la pen nirabdun bek pu pusini chi thelo nangli phanse ta ansu se batai nangli phanchu ningri lo nirabdun bek tha ni tum phan labangso kisung pen ki jog pen nangli tum pen ki dolong ra pe ji aphan si ni chu ningri lo ke rosto bipi pulo nda ke Sarthe Tokbi Arong han phule psiri Arong ke Samelangso lo tang keso der amen ke lake John Tokbi pulo nilika sopi lo nanglik boy lo di keso ko anajer ding lo ne di keso je kiding ke lake penang ajak ding lo ningkan kep an ke dolo la sa bura ka pangji ni tum se chelang bom lo non ke non te serious ke comment tu pen lo ne di serious ke la non chelang bom pe non serious ke non ki pon idera bang ke non tarik kret roksi arni si alang keso serious lo ke nili tu cipon ko na sere chepon ne cipon ke non ke dipusi dolang ala di medical college long di medical college long se selang bom lo ko pia keso ne di keso ba keso men ke nili tu me bang ke a report ke long ateng ke cancer pusipu ko sonja la keso ke mane ari ken keso ma ko pene ari ken keso mane alang keso ke ari long tali ken long tali son a phulong se hai a phulong si chodet lo a phui phar bang ka mek chodet lo yang ke ki khai thu ong ke la anuan ta ke dam thu lo doctor tom pisi ki puigla doctor tom nang ki pu bang ke non selang dam bom pen a ke ni nang ki thana teng ke non ke la da ke chelang elo nang tum guhati pon tha guhati operation nam tha palam lo kalang ni tum kisung pumat lo nang rabung bek mane kirip po kiso ni lia supia dangam lo isu anani ding padana lo alang li un tikke ton beleng chubu thame ni mai chin nam yan lo ba cheno yon nan jan padar lab lo supin so ta be ni tum lo det lo so taban roksi ta nut ka asa guri ta be iduk sai de han jor si ni po kan ba chen nam pi uni der lo itum chilang lo long thik der la si
kerap pun sana itu tak sendiri. Kata kechelang ding lo, nang oi. Apa dia teman kita bagi yang selalu sedih si cium kan tu jauh dari sini. Lepas itu ni nam, bawa motor nam ke kita menjadi lomba. Mungkin jauh si sabarahan celang putih. Saban dah cepono senang putih lo. Jadi long celang putih jalo. Kita jauh ni tu yang menjadi pen ha bhati lima puluh ceponi pada ni cuma hatta hang tadi, tadi sabrat ayam tadi pada aja ada lo. Hati ada sita ni tu mah biji jangko anu ni bating long ke pulo mah kusi hotel man rok kucing baik si cepon pen nona de pur bangke nang li tulo. Tapi un itu cepon itu lo nasi non ni tunja kerem isi jadi sepon tu ni lo nang rapun tha nang leong tha tolong te kira lo ni tu selalu sudah ti isi ni tu